Ó ma, more kene Malaysiar buçot tuli dili ze, añí ar Malaysia no zaiyum. Ó ma, bondare hoódde, añáre kunat gólai fiçedde. Keén lage? Malaysia za keén lage? Malaysia ki za moza? Náki tita ebar kunat gólai zehón fiçer, tohón na buzedde, ó ma, añí zibonot Malaysia aitám no. Ódin ekkán goitté de, zamai 80 bosóijja, zor bói de 15 bosóijja, bidec di félaiye, bidec di mottor ki goijjé? Malaysia buçot tuli de ma bafe thiañ lalsíye, tarfore zaur fuaire zaiyé ni. Ehón zehón giyé biya no gorí farer né, biya goijjé, biya gorér. Toi biya goríbolla, neká goríbolla uzu banaitó no zaniya, toi uzu banaitó giyé de zor fua ek moto gusánat gorí fuk di, gusánar mazé fáñci hái mori giyé. Añára Rohingya maiyafuain ma bafor mugé mugé no mate, yíanolla bóli, ar zon loi muhábbot goillé yó, céce oinno zonor átot zagói, íba burá óile de tare loi cónsar goríbolla zagói. Din céce cónsar yían fúñço cúñço ói zagói. Te yíanolla bóli bicí onuród goijjé, Malaysia mazé zará zor fuain don, tará zor fuain nidiyón. Karon Malaysia zor fua diyé no, onor zor fua honódin cúk óit no faribó. One cúk óit fariban de 10-5 házar thiañ hái. Kintu Malaysia zor fua diyé ne one zamaittú 5-10 házar thiañ hái cúk óiban, kintu onor zor fua honódine cúk no táibo. Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó añár adoror Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggún bála asón, onorár dua borhote añí Arfat becók bála así. Toi onorár mazé aijja ekkán guruttofurno hotá loiyéne aiccí. Onorá age eskrinot ze búaccán dahá zar, e búaccán onorá fúnon, tarfore añí ekkán eén hotá hoiyúm, onorá monozuk diyéne fúniban, ar fottíggua báiye e video gán share gorí diban. Onorá age búaccán fúnon. Ó ma, more kene Malaysiar buçot tuli dili ze, añí ar Malaysia no zaiyum. Ó ma, bondare hoódde, añáre kunat gólai fiçedde. Keén lage? Malaysia za keén lage? Malaysia ki za moza? Náki tita ebar kunat gólai zehón fiçer, tohón na buzedde, ó ma, añí zibonot Malaysia aitám no. Toh guys, kintu áñcibor honó hotá nái, kúbi hoctó laiggé. Toi hodún hodún maiyafuain Malaysia zaibolla fol, ar hodún hodún maiyafuain Malaysia no zaitó sá, nizor ma bafor zur gorár harone Malaysia zagói. Toi edin kemfor mazé 100 percent mazé 99 percent ki asé, kemfor mazé Malaysia zor fuain zedde asé, kintu 1 percent ere kemfot biya zedde. Toi zará kemfottú Malaysiar mazé zor fuain biya zon, onorá ekkán añí hotá hoir, onorá e video gán fottíggua báiye saiban, ar fottíggua báiye share goríban. Onorá de ekkán bois fúnnon. Malaysia buçottú uçí uçí kunat zaiyéne fiçer, duntú ma bafe thiañ di no fare de hañdedde zor faiya. Ó ma, añí ki bad-dada zindar ducmon accílam néki tuáñrar? Tuáñrar añí ki hóti goijjí de eto boro? Tuáñra keéngorí añáre Malaysiar buçor mazé tulí di faillá, ó ma? Añí ki tuáñrar alor gurur gus maijjí néki? En hoi hañdedde né báiyain ókkol. Ibá honódine Malaysia zaito no. Honódin no sá de zor fuain nizor bái boin endilla ma baf ókkolore felaiyéne bidec zaibolla. E ma bafe kissú thiañr lubbi, thiañr lalsi rakít no fari hoçé zagói? Bidec zagói. Bidec di féle zamai burá néki, 80 bosóijja néki, 60 bosóijja yían no sá, 15 bosóijja zor fua buçot tulí di féle, zaiyéne mori zargói kissú, ar kissú dalalor átot zaiyéne no giya borbad ói zargói, ar kissú Malaysia zaiyéne 1 mac, Cóñcar gorí zennó zamailla dibára, ín tar gór zamailla íne zargói. Ei idaning házar házar góther. Zemon, ódin ekkán but dhubiyéne, 200 hotó zon manúic mara giyé, hou házar maiyafuain, hou házar maar buk háli óiye. Toi añárar kemfór mazé zará erimma zor hoin bidec zibálla fool ói giyóngoi, onorá ekkán jas gorí ekkán sóñço mikká ekkán hotá hoóir. E erimma honódin onorá zor hoin bidec zibálla cesta nogoríban. Onor zórfare one honódin cúk di nofaribán. Yían one thiañr lubót foriyéne ondó óigiyóngoi de. Thiañ dekí, Malaysia ola zamair thiañ dekíyéne one aná óigiyóngoi. E harone 15-25 zaggúa zórfare one hoçé difélon de, bidecór buçot tulí difélon. Zamai íba 8 bosór né 70 bosór yían cesta nogoron. Zórfakíye zamai íbar loi biyá goríyéne añár zórfakí cúke cántite cóñcar gorít faribó, añár zórfakí cúk faibó, yían sinta nogoron. Cúdu thiañ, añáre mace mace añár zórfa zamai Malaysiattú 5000 thiañ dibó, aññí e thiañ ún hái faijjúm, e acá gorí añár 12 bosóijja, 15 bosóijja zórfa, 80 bosóijja burar átot tulí difélodde. Aha, duniyar mazé thiañ boro kissú noó. Thiañ zodi boro óito, zará dhoón maincór zórfain asé, ún uggúa dó biyá nidisó thiañ di zodi cúk kina zaito, zuún dhoón maincór zórfain asé, ún ekzone biyá nidito. Kiyólla buli hoilé, ínottú thiañ foicá cúnar ufor honó obáb nái. Tará kingíri etó bosór, 20-25 bosór fán fali, eén adoror zórfa, naháiye nahábai, argó fuar átot kingíri tulí diféle. Thiañ zodi cóf óito, engiri tulí nidito. Maa bafe duniyar mazé cúnar ufor hoór beggún dit fare. Ekkán jinis dit nofaré, íba óiye de zamair diyán cúk asé, é cúkkán maa bafe di nofaré de yíanor harone areggúa oinno góror fuaré biyá diféla foré de. Toi é maiyafua, é fuagoré biyá gorí cúk cánti faibollá né né, onor górot accíl de 20 bosór, fua íbar górot táibo de sára zibon. Toi é maiyafua 20 bosór maa bafor átot tákibo de zindigi bór tákibo de, é maiyafua zindigi bór ze yíanot tákibo, yíanor mazé cánti faiyéne táka noforibó né? Erimma uggúa manúic saiyéne zórfagua átot tulí diya foribó. Bidecór mazé thiañ 5000 thiañ lal di añára zórfagua tulí diyum. Añár zórfagua cánti asé né nái, tin din mazé areggúa zamai loi zaibói. Zórfagua zibon ter borbad boni zaibói. Toi yíaye yó hoiddé erimma, thiañ diyéne honódin cúk kina noza. Onorá erimma zodi thiañ di cúk kina zaito hoiyé de, boro lokor zórfain zuún asé, ún ekzone biyá nidito. Toi zará Malaysiar mazé zórfain don, bóinain ókkol don, onorár ekkán átot dóri onuród, Allar rosté onorá é maiyafuagua honnát zailé cúk faibo de yían saiyéne don. Onorá bóla zure thiañ lobé, karon añára Rohingya maiyafuain erimma maa bafor uttú hotá nohó. Maa baf, maiyafua íbaye házar gua fem goríleyó, muhábbotor manúic tákileyó, maa bafe zennó ze, énno loibollá cesta goré. Yíanollá bóli añára Rohingya maiyafuain thógi zagói de. Kiyólla bóli óile, añára Rohingya maiyafuain de maa bafor mugé mugé namate. Yíanollá bóli, ezzon loi muhábbot goilleyó, céce oinno zonor átot zagói, íba burá óile de tare loi cóñcar goríbollá zagói. Din céce cóñcar yían fúñço cúñço ói zagói. Te yíanollá bóli bicí onuród goijjé, Malaysiar mazé zará zórfain don, tará zórfain nidiyón. Karon Malaysia zórfa diyéne onor zórfa honódin cúk óit nofaribó. One cúk óit faribán de 10-5 házar thiañ hái. Kintu Malaysia zórfa diyéne one zamaittú 5-10 házar thiañ hái cúk óiban, kintu onor zórfa honódine cúk no táibo. Yíanollá bóli hoiddé añára Rohingya, adoror Rohingya maa bóinaindóre, onorá Malaysia zórfain nidibán. Malaysia zórfain diban, eén uggúa fua saiyéne diban, zen maa baf femili saiyéne diban, ar fuagá ki maiyafuattú fosóndo óiye né ki no, yían zasai gorí diban. Hút goríyéne maiyafua Malaysia zoi óile erimma diban de, no zoi óile one bola zori fatáiyéne zórfain nidiban. Yíanollá bóli hoóir, karon añára ek decóttu ek decót foran basaibólla aiccí de. Añára bortoman Telfalastánit táki de erimma gór, añárar Bormá mazé kura arailót de ettuwá dhoór accíl. Añára erimma hodún góror mazé bocóbac gorí de, éçe zodi añára fuain gór aññí doijja dháli didde óile añára manúic noóiyo. Yíanollá bóli bicí onuród táibo, añár Rohingya maa bóinaindóre erimma zórfain bidecór mazé éñtte tulí nidiyum buçot, zasai goríyéne buçot tulí diyum, zamai ki horimma, noki burá hoccá yían saiyéne diyum. Odin ekkán goitté de, zamai 80 bosóijja, zórfa óiye de 15 bosóijja, bidec di féliye, bidec diyé mottor ki goijjé, Malaysia buçot tulí de maa bafe thiañ lalsíye, tarfore zaur fuaire zaiyéne. Ehón zehón giyé biyá nogorí farer né, biyá goijjé, biyá gorér. Tóu biyá goríbolla, neká goríbolla uzu banaitó no zaniya, tóu uzu banaitó giyé de zórfa ek moto gusánat gorí fúk di, gusánar mazé fáñci hái mori giyé. Tói érimma ekkán góthona góitte. Tói yíanolla bóli onoráre hoóidde, zórfa Malaysia diban de zamaigó keén, zórfattú zamai háitte néki no háçe, yían zasai gorí ene buçot tulíban de. Fáñt gorí ene maa bafe théli ene buçot tulí de thiañ 5000 thiañ loi no goríban. Karon íin gorón mani nize zórfa goré nize doijjat fálai diyé manaibó. Tói beggúne buzí faijjó bóli acá gorír. Ar ei video keén óiye oboicco hoóiban. Ar érimma notun notun video faite mone hoilé añár channel gán subscribe gorí diyéne face tákiban. Ar honó búl dóra ói tákile Allar waste onorá maf gorí di, comment box or mazé hoóiban, yían búl óiye hoiyé né. Tói beggúne bála táiban, cústo táiban. Allah hafez.